Агазеҭ раԥхьатәи аномер аԥсышәала иахьӡын «Аилахәынхаразы», урысшәала «За коллективизацию». Иагьҭыҵуан 1949 шықәса рҟынӡа. Нас Никита Хрущов Асовет Еидгыла данахагылаз, усҟантәи СССР араион газеҭқәа зегь реиԥш аусура аанкылан. Ҩаԥхьа агазеҭ аусура иалагеит 1965 шықәсазы, хьӡысгьы иаҭан «Бзыԥ». 45 шықәса ирықәуп абри агазеҭ ахь усура дааижьҭеи иахьа иара редакторс иамоу Лаврент Шьакир-иԥа Гәбаз. Уи игәалаиршәоит усҟантәи амшқәа. Сынтәа иуҳәозар, агазеҭ «Бзыԥ» аколлектив саланагалеит сара сқәыԥшын усҟан, 23 шықәса ракәын исхыҵуаз, 1966 шықәса рзы. Убасҟан редакторс иамаз Лышәба Нурбеи Ладикәа-иԥа сааидыртәаланы агазеҭ аҷыдарақәа иамақәоу рызегьы сирҵеит, рызегьы исзеиҭеиҳәон. Усҟан аколлектив даара ибзиан, даара иӷәӷәан. Ара иҟан аурысшәа аганахьала иҟаз роума, аԥсшәа аганахьала иҟаз роума, рызегь ҭаацәарак реиԥш, рызегь аԥышәа змаз уаан. Раԥхьатәи ашықәсқәа рзы нас иҟаз, са исҳәаз Лышәба дыҟан, Гәынба дыҟан, Абыхәба дыҟан, Аџьба дыҟан, арҭ акыр шықәса аус зухьаз ракәын. Аурысшәа аганахьала Кәырмазиа-иԥҳа дыҟан, раԥхьа Долященко дыҟан, нас Кәырмазиа. Ҳәарада, асовет аамҭазы агазеҭ адаҟьақәа рҟны иркьыԥхьуан ақыҭанхамҩа, аглыхреи, акультуратәи, асоциалтәи, аспорттәи жәабжьқәа. Аха ҷыдала иазгәаҭатәуп иара ишанылоз аполитикатә материалқәагь. Ахәшьара уадаҩуп 1980-тәи ашықәсқәа ранҵәамҭаз уи иннагӡаз аус. Усҟан абраҟа иркьыԥхьуан ҳреспубликаҿ џьаргьы иануҵар иҟамлоз аматериалқәа. Қарҭынтә ироуз ақәыӷәӷәара, агәынамӡара аԥсуаа рганахьала иҟаз зегьы агазеҭ қәыԥшцәа иркьыԥхьуан, партиатә организациа адгылара ҟарҵон. Убри убасҟан нас иҟаз Озган, абри иуҳәар ҟалоит, агазеҭ аусзуҩцәа ихьчон. Гәдоуҭа араион нас аидгылара усҟан иҟаз, аизара ахьрымаз Анатоли Баҭа-иԥагьы далахәын. Ажәалагала ҟаиҵеит абри агазеҭ «Бзыԥ» аҿы акьыԥхьразы. Коллектив иҟаз ҳааизигеит, исгәалашәоит иахьеиԥш, Лиуда Кәырмазиа, Анқәаб Руслан, сара, сгәы иҭоу шәышԥахәаԥшуа ҳәа. Ҳарҭ нас иҳәеит, сара ақалақь, сара схахьы изгоит ҳәа. Мамоу ҳҳәеит, аколлектив ҳазегь напышьҭхьала иӡбны, аколлектив ҳазегьы, џьара ак ҳахьуазар, ҳазегьы еицҳахьаап ҳҳәан, ҳазегь ҳнапы шьҭыхны аҭакԥхықәра шааҳго. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, раԥхьатәи амш азы ҳазегь ҳалеилаҭарашәа ҳаҟан, аха ашьҭахь аҩбатәи амш азы абра ҳаизеит ҳазегьы, иҳаӡбеит ҳус иацҳҵарц, раԥхьатәи аномер аибашьра иазкыз ҭыҵит август 17 азы. Иҭҳажьын пресс-релизқәа, иҭҳажьын аинформациатә бюллетенқәа, иҭҳажьын атәы бӷьыцқәа, полевые листки. Иара убас нас абри ирҭахыз абра, нас аусура аганахьалагьы ирҭахыз ааԥхьаратә бӷьыцқәагьы ҳкьыԥхьуан абра раԥхьатәи амш азы. Аԥсны Ҟаԥшь, Республика Абхазиа, ҳара ҭаацәак реиԥш ҳаицхырааны. Агазеҭ атираж еиҳа имаҷзаргьы, иахьагьы иҭыҵуеит. Аҵыхәтәантәи аномергьы азкхоит аиубилеитә рыцхә. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.